yolembesa mukaundula wa voti yomwe bungwe la MEC likusogolera yayambika lero pa 21 Oktoba m'maboma omwe bungweli linayika kuti liyambamo kugwira ntchito mu gawo loyamba. Kumukuyenda kwathu m'boma la Mulanje tapeza kuti malo ambiri omwe ntchito iyi kuchitika anthu afikamo ochepa potengeranso kuti malingana ndi akulu mmenemo omwe akuyendesa ntchitoyi atuza kuti mwina lero ndi siku loyamba. Komabe iwo atuza kuti palibe mavuto amene anthuwa akumana nawo potengera mwina mavuto okhuza zinthu zipangizo za makono monga teknoloji, ndipo tapezanso kuti chitetezo komanso anthambi ja NRB onse ali m'malo amenewa. Mukuyenda kwathu m'malo akhaya Landadero, Mironde komanso Njeza tapeza kuti anthu amabwera ndithu kumalembesa ngakhale adali ochepa. Mmodzi mwa adindo omwe akusogolera ntchitoyi pa primary ya Landadero amenewa Rabison Ntchito atuza kuti zonse zili mchimake, ndipo iwo apempha anthu kuti abwere mwaunyinji potengera kuti ntchito yolembesa mukaundula wa voti akuti sikutenga mphindi zochuluka. Kalembera yu wayamba bwino kwambiri, zikusiyana kwambiri ndi mmene zinalili mchaka cha 2020. Siku ngati la lero mapezeka kuti mwina anthu amene tajambula amene azalembesa koma sanakwane 50. Komano kwa lero ndimene zayambira ndikuona kuti chiwerengerochi chitha kufika 100. Kuti munthu athandizidwe sizikutenga nthawi yayitali. It's just a minute ndi kuti munthu athandizidwa basi. Poyankhula nafe mtsogoleri wa chipani cha PDP Akondwani Nankhumwa ati iwo ndokondwa kuti alembesa mukaundula amene wa mavoti popereka chisanzo kuti ngati ndindo amayenera kuyamba nawo pa siku loyamba lomwe MEC lakhazikisa. Poyankhula nafe pa sukulu ya primary ya Khaya, iwo anati anachiona chabwino potengera chisanzo kuti iwo ndi mtsogoleri wa ndale komanso ndi mzika, ndipo amema Malawi kuti atuluke mwaunyinji